Busu di ma Catalona long KACEM retailing hi kachatong dun. Round of 16 third Inter MEC football tournament Duar Baguri pen Karbi Anglong ke patu. Nihang Duar Baguri BC Fellowship Ningkan Phokebra Troxy Kechok Ningkan Iseg Aparman Bangphu Bangphiamai ke padupon. Karbi Anglong live abirta kelang rodon pansita meni lisami juli bebe hin pen atap ke me kardom ang pachireglo kardom pine abirta ang ton pen RJ thap. Thang ni phaisir kebarni Lumbajong constituency ka parlo Borlang Pher Krela Singh Dalagophu Patua Klamalong ke padu Langkhar Haphai Busu Dimalong Alohia Manpen Karbi Anglong Autonomous Council EM retailing hi kachatong dun. Haphai Saizurang Cultural Committee lapen Langkhar Haphai Dimasa Naiso Hosam Atum ke patir pipon Langkhar Haphai Busu Dima Ajai Mekalong preserve our culture and identity pa thepi en ponsi thang ni pioneer kepen sir kepan nini aparman jaimek paduponlo. Karbi Anglong along kido Dimasa khaya tumtame mithang ajutang jubat ke pareng verji lapen laam sose kapache thangbom thekji lapen kithur mia ovia tuma phan kapachar lije phansi bangso jaimek jasimet akimang padolo. Bangso jaimek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kapin khat ateng aluhia manpen Karbi Anglong Autonomous Council EM retailing hichetong dunsi alir alon chipidundo. Bangso along local MEC Johnny Timong lapen penang an kithe giding atum chetong dunsi jaimek mesen pen pachun pondo. News report Karbi Anglong live. Thangthani Phaisir Kebarni, Duar Baguri MEC constituency date her mini stadium playground along 3rd MEC football tournament round of 16 along Duar Baguri pen Kopili football Kapathupon. Non ke thurmia o vikimia to maphan kapathu mate sports ahin paprang do nangjipu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang matha ponsi surihini rankora hini ningkan pen Inter MEC football tournament kapathu pangcheng ponsi pening an Inter 3rd MEC football tournament an nang pleng tanglo. Bangso Inter 3rd MEC football tournament kapathu panalong kachetong dun alohia man pen lake Duar Baguri KCS zone president Sunaram Singnar, Deitor BJP local committee president Ajit Teron, Deitor OC Pratap Senar, Deitor VDP president Anderson Singnar, Dolamara LAM secretary Ronjon Teron, Kopili Sports Association president secretary atum pen chenglok pinang an kethe giding atum chetong dunsi RDP dunlo. Bangso kapathu kapadobo mahut nat narati matumta kang tanga chingbar kribana jok goal isisi chithaponsi chingbar dedlo lapena pithu extra time mate akelia por pithu si puthot Kopili Sports Association team atum kethek muchora jok goal isi thap thusi Kopilia tumaphan goal hini lapen Duar Baguri goal isi ansi Chepalong unchotlo lasojo Kopili team atum goal isi pen chepahai pondetlo sonsi ing samjin pen kapathu pajutlong pamilo. News report Karbi Anglong live. Lakhang kora trok Duar Baguri constituency ka parlo Langhonjar Baptist Church ningkan isek aparman bangphu bangphiamai mesen pen Catalon padupon. Lasonsi thangthanga chiklo bhomti ni pioneer cap arni Dolamara Langhonjar Baptist Church Fellowship Ningkan Phokebra Troxy Kechok Ningkan Iseka Pharman Bangphu Bangphiamai Mesen Pen Ketalon Padupon Bangso Ajai Megalong Kachetong Dun Lake Thanbang Reverend Unique Terang Secretary CED NKB Agency Arna Malam Jumisen Thanponlo Lapen NDB CYF Amai Phupensi Mai Chepahem Phuponlo Lapen ke ning arong pen mai ke chagalam the Pastor Wilson Taroa hin pensi lam the than ponlo Kardoma porja bang Lili Terang pi BDSR NDB CYF lapen kaprek atum setame chetong don Bangso aja megalong ka cherap dun lake education EM Richard Tokbi lapen VDC chairman Sar Koirong Phar Dolamara town chairman Mongol Singh Terang lapen man ke do ke the ke ding atum anta cherap chetu dun Ningkan eseka pharman bangphu bangphia mayalong
Lunjabang Khorsing Tiso Evangelist and KBA lapen Project Alunjabang Thare Nipson Inti Dehuri Baptist Church lapen Songron Baptist Church pen Thare Sarlongki Lekthia Tumsi Jaimek Angdeng An Chupa Hempu Ponlo Kacira bacitu ke tangka poisa ke ni tumolong ke ave puapi same lam cetan lam ke than pen ning ciparung seroi la pen ta jasemet ilitu karbiarat temta kacilar nai dopik la kacilar pulutang te ining kamatha pen kacilar kali bote celar thekte tum duar bagori mate dak NDBC YF pen bangke kadokowe monduli phokebra hiniando asila monduli phokebra hiniang bong pen monduli sialong pen la puson bahini bang thong puson nga setong dondo asi piniana bangke laga kadokowe monduli an setame ang setong non edason se theklong News Report Karbi Anglong Live Lakhain ko ratrok Dhansiri constituency ka parlo Dolamara Korlang Swaro along Gosner Evangelical Lutheran Church of Paris Monduli ko ra please so se a monduli chetong petpensi bang swajai mek mate ningkan esega maipi ke padopon Kidamtang thang achiklo ni phai troxy bhomta ani kang sampor phai foramini thom kepen por phai ner kep an kecheng si mai pia hem ing puponlo bangso mai pia hem Reverend Barnabas Terang pensi ing puponlo lapen kecheng si girja setame alang ni penamasi pangcheng ponlo bangso maya long alohia man ben kachetong lun lake Rongagora Gosner Evangelical Lutheran Church Rongkhelan GEL Church Bethel GEL Church Japra Langso GEL Church Sarthederang GEL Fellowship Church Kengja Inti GEL Fellowship Church Aturkini GEL Fellowship Church lapenki Diphu GEL Church atum hendo Laso hut penangana church atum pen chetong dunsi arnam alam the chethan ponpen Gosner Evangelical Lutheran Church ingdeng thongkebraner kep amai missen pen pachun ponlo tangte biren terang hin pen pherangkya thengno kanin jalam le arju sinai por ang kechong ut ang thang siklo troxy pen sirkep anilitum da korang su matelang su to birong long Karbi Anglong Gosner Evangelical Lutheran Church labangso ningkan istek amai pi katalon pon phani tum pini jaimek cheng tang lo News Report Karbi Anglong Live Akero pajero pini ada birta staminal tumo por kachibi penakelang tuno pot pini birta kala ponsi kang toniglo